India wo 3,57,229 COVID-19 kta cases mai yagphi ha, akhe thoinai khe 3,449 24 hour bsing yo, Union Health Ministry saikhlaimo dei yo. Bo kta cases bai pahla sing ye 2,02,82,833 kaha corona biadi mai yag nai India wo. Assam government pah Assam ni National Park bai Wildlife Sanctuary rao no khusa ya tui ranaima ni order ri ha, COVID-19 cases bang tongramo ong mi. RBI rao ICICI Bank no rule dei samung tang ya ongmo ni 3 crore rang rom yag ha. Bangladesh wo 16 May jora lockdown khe yagphi ha. Rahul Gandhi Twitter wo tweet khe ye soi ha, total lockdown khe ya le corona biadi le harimai ya, bara se agare nai. TMC rao election paimo yakgu wo West Bengal ni six district wo result paimo sal ni sing yo baohlai tui brouh khrouh chingnoi búthaih yagmo khupo mai yag ha. Ong mi Supreme Court wo case khe yag ha post poll violence mthaoh yag naima ni.